קיינמאל אז דו גייסט דעם לעצטן וועג. אבא מן שמיא וחיים עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. Those are all the names of people from Prague and the Czech lands who were murdered in the Holocaust. They might have eradicated 90% of us. The rest of us might have left, might have left Poland, but we're still Jews. They gathered the Jews here to put them on transports to take them to extermination. ווי אַ פּאַראָל זאָל גיין דאָס ליד פֿון דור צו דור. My great grandfather, איז מיט בלוט און נישט מיט בליי. in one of these piles, לידל פֿון אַ פֿויגל אויף דער פֿרײַ. דאָס האָט אַ פֿאָלק צווישן פֿאַלנדיקע ווענט. דאָס ליד געזונגען מיט נגנעס אין די הענט. דאָס זאָגט זיך קיינמאָל, אַז דו גייסט צום לעצטן וועג. כאָטש הימלען בלייענע פֿאַרשטעלן בלויע טעג. קומען וועט נאָך אונדזער אויסגעבענקטע שעה. ס'וועט אַ פּויק טאָן אונדזער טראָט, מיר זײַנען דאָ.